Premier temps, depuis l'autre face de la terre du séjour inversé, Gbung ramène en haut des graines d'arbres une grande hotte, des graines de liane une pleine hotte, des semences de graminées une petite jarre basse, des grains de perles et des bracelets dans un panier joliment tressé. Il ramène aussi de la terre fertile, nourricière, une calebasse, de la terre maigre, avare, une hotte, de la terre hasardeuse, à peine suffisante, une grande hotte, et avec lui, la première femelle, mère grenouille, le premier mâle, compère Douglet, le lémurien. Gbung revient encore d'en bas, très chargé. Le lémurien lui demande « Que ramènes-tu à faire ployer ton bâton? Que ramènes-tu à faire craquer ton bâton? » « Je porte un singe qui sait hurler, un paon qui sait chanter. Je porte aussi un homme qui sait parler, et avec un python qui siffle en rampant. » L'homme-oiseau, le bourgling, l'interroge. « Après le merle à la tête blanche, après notre ancêtre le lémurien, que ramènes-tu au séjour terrestre? » Le bananier en touffe serrée viendra au pays des génies. Le bananier sauvage sera disséminé un peu partout. Les grains de maïs, je vais les répandre le long des rives. Puis, le piment de ci, l'aubergine de là, les baies prinent un peu partout. Puis, vient la mère Paddy. Le grand esprit unique nous laisse le grain de paddy au séjour des génies terrestres. Avant de préparer un rail, mode de culture qui consiste à abattre la forêt et à l'incendier, un certain nombre de rites religieux doit être respecté afin de prévenir les dieux du terroir que l'on va venir les importuner. Généralement, un chef prélève feuilles et lianes qui sont aux yeux des hommes le symbole de la forêt. Ô génie de la terre, ô génie du sol, ô génie des alentours, ô génie des frondaisons, ô génie des feuillages, ô génie des fils, ô génie du rouet, ô génie de la plaine, ô génie des vallées, Egwad, je t'appelle aussi, Herbatayotte, je t'appelle aussi, Mar où les buffles se vautrent, je t'appelle aussi. Ô mère Paddy, pour t'installer ici, je vais forger un coupe-coupe léger pour faucher les roseaux, un coupe-coupe à virole pour tailler le sous-bois épais, une hache bien trempée pour abattre les grands arbres dans les vallons. Lorsque débutera le défrichement, toi, civette,
ne te mets pas en travers de mon chemin. Quand viendra le temps du sarclage, toi, faucon, ne survole pas mon chemin. L'on ne peut partir en expédition guerrière si le chevreuil traverse la piste. Je coupe l'enfant de la plaine, à l'imitation des ancêtres. J'abats l'enfant de l'arbre, à l'imitation des ancêtres. Je défriche la forêt et la brousse, à l'imitation des ancêtres. Dévore, ô feu, jusqu'au rondin. Dévore les frondaisons jusqu'au rondin. J'imite l'ancêtre de jadis. J'imite la mère d'hier. J'imite l'aïeul d'autrefois. Le feu d'Ernout, on m'a appris à le souffler, ainsi je souffle. Le feu d'Ernaud, on m'a appris à l'allumer, ainsi j'allume. Après l'incendie, un coin sacré est réservé au génie. Plante magique de la fierté jusqu'au jarre. Plante magique des puissants jusqu'aux marmites basses. Plante magique au goût très fort. Plante magique des ancêtres pénètre jusqu'aux oreilles. Génie, mangeant un porc, je t'offre une cuisse. Mangeant un buffle, je t'offre une épaule. Mangeant une poule, je t'offre une poitrine. Mangeant une chèvre, je lui coupe le cou pour toi, ô génie. Si je plante le grain sur la pente raide, ô mère Paddy, n'aie pas peur des avalanches. Entre les troncs abattus, ne crains pas les fourmis. Si les enfants pleurent de faim, ne t'effarouche pas. Si je tape sur la hotte mal remplie d'un geste impatient, n'en prends pas ombrage. Si tu entends des bruits, des cris de dispute dans la famille, que cela ne te fasse pas fuir. Ne crains rien, ne fuis pas, que ton âme ne s'épouvante à devenir esclave, à devenir sourde d'oreille. Reviens vers nous qui t'accueillons, ô mère Paddy. La chenille s'agrippe à ta feuille, ne crains rien. La chenille mange ta tige, ne crains rien. Le frelon suce ta fleur, ne crains rien, ô Paddy. Le vent souffle avec force, ne fuis pas. Le ciel nous fait fuir, ne crains rien. Le porc se met à fouiller, ne crains rien. La poule se met à picorer, ne crains rien. Paddy des marais, Paddy lumière, Paddy triang, Paddy mer, revenez tous au village là-bas. Le chevreuil te mangerait, reviens. Le sanglier te mangerait, reviens. Le singe, la perruche te mangerait, reviens. Ne crains rien, ne fuis pas. Je mets dans la hotte ventrale, je coince dans la hotte ventrale, je mets dans le grenier, je mets dans la maison.
Ne t'enfuis pas en amont. Ne te sauve pas à te perdre. Ne couche pas dans les villages étrangers. Paddy en paille, riz précoce, sois convenable et fort. Je te ramène de la jachère, du champ perdu, je te ramène des joncs et des roseaux. Je te ramène de la plateforme aux moineaux, de la plateforme aux oiseaux. Je te ramène de la jachère et du champ perdu. Je te ramène de la corde de l'épouvantail mobile. Je te ramène de la corde de l'épouvantail sonore. Reviens définitivement au village. Je t'attache comme le fit Siengnot. Je t'enlève comme le fit Siengnung. Je te porte sur l'épaule depuis le sommet de la haute futée, ô génie du Paddy. Pour préparer la fin du cycle agraire, une jarre de bière de riz est confectionnée en y mélangeant des ferments préalablement broyés et du riz cuit. Ô mère Paddy, reste avec nous au séjour terrestre, où tu te maintiendras, où les pluies t'arroseront, où il pleut à faire déborder les marais, chez les hommes du pays des génies. Ô mère Paddy, nous voulons te célébrer avec de la bière de riz afin que les génies t'entourent, te nourrir avec du foie de volaille afin que les génies t'escortent, un tas de volailles sacrifiées et de la chair de buffle à emplir 7 gongs pour toi, mère Paddy. Pour remercier les génies d'avoir rempli les grains et assurer ainsi la survie des hommes, un poteau de sacrifice est édifié autour duquel toutes les prières et invocations religieuses vont se dérouler. Ô riz, riz d'invitation des puissants, aujourd'hui je t'offre en onction l'alcool d'une jarre. Viens boire avec nous, viens manger avec nous. Ô mère Paddy, reste vraiment auprès de moi. Repose-toi toujours solide auprès de moi. Je saisis ta jambe, j'empoigne ton jarret, je caresse ton visage, je perce le lobe de ton oreille, je saisis ta droite, j'embrasse ta gauche. Ô mère Paddy.
l'alcool d'une jarre, une poule, un porc, je te les offre. Ô bamboungor double, je te les offre. Ô bambougnard triple, je te les offre. Ô bambou de lait courbé par le vent, ô bambourla de la vallée du Dangkong, je te les offre. J'agis comme mon oncle, aîné de ma mère, j'agis comme mes aïeuls, j'agis comme mes ancêtres. Si demain, après-demain, je mange de la viande, que je mange à nouveau de la viande plus tard. Si demain, après-demain, je bois à la jarre, que je boive à nouveau à la jarre plus tard. Ô mère Paddy, ne crains rien, ne fuis pas. Mange la poule là-dedans, mange le porc là-dedans, bois la bière de riz là-dedans. Ne va pas chercher la soupe d'autrui, ne va pas chercher le riz d'autrui, ne va pas chercher la maison d'autrui, ne va pas chercher le grenier d'autrui. Ô mère Paddy.
fête se continue dans les cases. Ô mère Paddy, que tu es belle. Quitte le pays d'en bas, rocailleux, dénudé, les roches foudroyées, figées par les cataclysmes. Ô mère Paddy, viens, suis le lémurien Douglé, l'oiseau Khling, laisse-toi amener par l'oiseau Ximti jusqu'à la cime du grand banyan aux beaux fruits. Ô mère Paddy, viens au pays des savanes d'herbes hautes et dures, des clairières tapissées de gazon fin, des belles palmes en sous-bois. Ô mère Paddy, viens. La hotte décorée au dos, des spirales de laiton aux jambes, des bracelets, des colliers pour orner ton corps, lisse comme le bois poli du pilon. Que tu es belle ainsi, mère Paddy.